Murag sirap dito ba yung kini Ate-ate ka gusto mo. Tama mo simot yan ko mo. Oo. Tama, simot ko mo. Yan ana ra ko niya. Nagkuan may nag-iced tea o kubra. Iced tea cubs. Host ni Jeep Vice. Adlaw ni Jeep Vice Road. Adlaw ni Jeep Vice Ron. Birthday na ron, mong nag-asti kubra me. Nag-meeting mo sa Global. Kaya mo sila yung dasigon sa Global. Power! Power! 1 milyong bagsak. Tanawara power, di ba? Ay, what the? Napa may isa? Dapat ilang welcome nga. Milyong welcome. Oo, katawa ka. Wapo ba itong speaker? Oo or oo? Yes, oh yes na yes. Kamay, suno kamay. Kubra o coke. Mara. Kubra o kuan iced tea. Walang kubra iced tea. Sabi mo ka? Si Jairo, i-upload na niya. I-upload na sa iya mobile. Upload. Totoo sa Facebook. Nakita. Hapit na mo ito mong kuhan. Iced tea. Kubra. Sir, Vice? Legend na. Kumuong mo. Kumuong. Ay, ato na yung nun tanan. Ay mo, Jay, Jay. Lagin sa ako si Juan. Apostolic ko eh! Nga si Michael! Facebook! Gamay na kayo. Sige, ako na. Tapik. Sige. Magalan ka karon. Ako si Cobra. Energy drink. Gumay kayo! Ako! O, dala, yung money. O sige, ako na po una. Ginagawa na, yung muda sa ako naman taglibutan. Ano kain lang may mobilig topic? Ano ba? Sugod pa man uno, ako yung una. Katata karon mga chichirya. Sige. 1, 2, 3, go. Magnalanta karon. Ngalan sa sakyanan. Ako si Tricycle. Ako usap sa multicam. Ako si Jeep. Ako si Taxi. Ako si Taxi. Ako si dump truck. Ako si Barko. Ako usap sa helicopter. Ako sa kayan. Pambot ang klarong sekolah. Ako si Kobe. Ako si... Jordan,
player kayo. Nokta ko sa mga. Pagkaraan ng mga ko, masakit NBA player. Lain na. Okay, ako na po. Mano na makauna. Okay, 1, 2, ready, go. Magngalan ta karon. Ngalan sa kape. Ako si Nescafe. Ako usap si 3-in-1 kape. Ako usap si 11 kape. Ako si 8-in-1 kape. Ako si 5-in-1. Inom na Dapat kape. Dapat 8-in-1 kape. Nescafe ba mo? Classic mo to. Classic ka! Inom na. Pangalan. 3-in-1. Pangalan dapat. Dagan mga 3-in-1. Dagan magkape. Lagi. Classic. Dagan magklaseng pangalan sa kape. 3-in-1. Magngalan ta karon. Ngalan sa mga langgam. Okay. Ako si Ikot. Ako usap si Tamsing. Ako si Pirot. Pirot! Si Maya. Uy, wala ko. Ako usap si Lovebird. Ako sa si Aguila. Ako. Tagalog naman. Di kaya ni Wanay! Parang silot. Okay. Ako na pala. Ikaw. I'm not discouraged. I'm heaven bound. I bought a pilgrim in search of that city. I want a mansion, a harp and a crown. I will
they tell me of a home where my friends have gone. Oh, they tell me of a home far away, where a tree of life in eternal glory. Gently fragrance through the unclouded day. Oh, the land of unclouded days. Oh, the land of an uncovered sun. Oh, they tell me of a home where no storm fair. I feel like traveling on. No rain or death can enter there. I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. And the food to eat. God has been so good to me. I thank you, Lord, for Mom and Dad, the best friends on earth I had. God has been so good to me. God has been so good to me. I'm thankful for a fine family, a little church that I attend, and for all my Christian friends. God has been so good. There was a land in Jerusalem.